Нам улууһа үлэҕэ-хамнаска ситиһиитин үрдүк көрдөрүүтүнэн тыа сирин сайыннарар тосхоллорунан суолталаах тутуулар ыытылла тураллара буолар. Ол курдук Нам киинигэр нэһилиэктэргэ да саҥа тутуулар, сырдык уораҕайдар үлэҕэ киирэллэр. Кэлиҥҥи сылларга тутуу үлэтэ биллэ кэҥээтэ. Маннык кэскиллээх, баараҕай былааннары үлэҕэ киллэрэргэ улуустааҕы капитальнай тутуу уонна архитектура управлениетын иһинэн үлэлиир 18 тутуу идэлээх специалист баар. Главный архитектордаахпыт уонна МКУ сестин служба единого заказчика диэн подразделениелаахпыт. Онно үксэ тутууну контроллуур эдэр оҕолор бааллар. Технадзор, технадзор ол эбэтэр тута турала объектары бараннар бэйэлэрэ проекка сөп түбэһэр, онно сметаҕа эппиэттиир диэн бэрэбиэркэлиир оҕолор. Оҕолор диэн специалистэр буолар диэн. Уонна проектнай отделлаахпыт. Онно алта киһи үлэлии сылдьар. Ол билигин улууспутугар тутуллар конкурстарга кыттар. Нэһилиэктэрбитигэр барыларыгар проектарын оҥорон биэрэбит. Ол курдук холобура ППМИ программа буоллун, КРСТ программа буоллун, онно барыта билигин ирдэбил уже атын. Хайаан да проектаах, сметалаах буолуохтаахын, билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир. Ол онно нэһилиэктэргэ биһи специалистэрбит барыларыгар күүс-көмө буола олороллор. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан Үөдэй бастакы иккис хомустаах Ленскэй Хатыҥ Арыы нэһилиэктэригэр саҥа дьиэлэр тутулла тураллар. Үөдэйгэ алта кыбартыыралаах таас дьиэ былаан быһыытынан аны күһүн үлэҕэ киириэхтээх. Оттон бастакы хомустаах нэһилиэгэр тутулла турар дьиэ сыбаайата түһэн турар. Манна 20 ыал саҥа дьиэ күлүүһүн тутуоҕа. Партизан нэһилиэгэр 9 кыбартыыралаах дьиэ маҥнайгы сыбаайата ыам ыйыгар түспүтэ. Технопрофи хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ бу сылга көҥдөйүн бүтэрэн, 22 сылга тутуу түмүктэнэрэ былааннанар. Билигин буллаҕына полностью буотуттан таххаһыбаайа барда түһэн турар. Бэдэрээччик оттон бэйэтэ бу сирин арендаҕа ылан бэйэтэ тугун проегын барытын ситэрэн икки этээстээх девятиквартирка буолуохтаах. Биһиэхэ буллаҕына ити түөрт четырехквартиркабытын барытын сноска ыытыахтаахпыт. Ол олорооччулара бу быйыл Хүрбэбииттэн хаҕылынан баран Хүрбэ икки сылга киириэхтээх. Онон үөрүүлээх быһыыга-майгыга күлүүстэрин туттараары бэлэммит. Проега көрдөххө олох үрдээх үчүгэй. Барыта ити туох баар детская площадката, спортивная площадката, парковочное миэстэтэ, өссө бile уличный тренажердар иҥкилэрин биэриэхпит диэн хайаабыттарын оттон көрдөххө үчүгэй. Бу үлэ хаҕаланна, билигин уже разрешение на строительство ыллылар. Оннуттан аныгыс нэдиэлэттэн иин уже туохтар үлэһиттэр иин кэлиэхтээхтэр. Үлэһиттэр миэстэлэрин олорор сирдэрин хааччыйыахтаахпыт. Оннуттан материал барыта таһыллыахтаах. Нам киинигэр Чернышевскай аатынан уулуссаҕа түөрт этээстээх, 40 кыбартыыралаах таас дьиэ эмиэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан ыытылла турар. Саҥа тутууну Намстрой тэрилтэ ылсан үлэлии сылдьар. Тэрилтэ эрдэтээҥи сылларга үс дьиэни тутан киллэрбитэ. Төрдүс дьиэҕэ квартира студиялартан саҕалаан 70 квадратный метр иэннээх кыбартыыралар баар буолуохтара. Билим биһи междуэтажный перекрытие куда идет, первого, второго этажа. Төлөһүттерим 10 киһи үлэлии сылдьар бэйэм кытаахтахпына. Көрөргө курдук бу үлэбит тохтобул оһох бара турар. Күн аайы өрөбүлэ оһох диэбит курдук. Графигы оту этэрим курдук туох апалкут хойутаан графикпытын эмиэ хойутаатыбыт. 2-3 неделя курдук хойутаан иһэбит ГПР-тан. Отон ол будущем хилиэм диэн бэм сыл туруннум. Үлэһиттерим, бетонщиктарым сахалар, местныйдар. А так ол кэлиилэр кладчиктар, отделочниктар, ол омуктар буолаллар. Хатырык нэһилиэгэр бу программанан бастакы таас дьиэ тутуута саҕаламмыта. Манна 10 ыал көһөн киириэҕэ. Саҥа тутуу хаачыстыбалаахтык барарын олохтоохтор көрө, кэтии сылдьаллар. Төрдөн чаһылалар тутуллуоҕуттан. Оттон билигин буола бу саҥа дьиэ тутуллар буолан үөрэ-көтөҕө сылдьабыт. Сүргэбит өрө көтөҕүллэр, кэтэһэбит. Кэтиибит. Онно үлэлииллэр. Ас эрдэттэн киэһэҥҥэ хойукка диэри үлэлиир. Онно самый главный это фундамент буолла. Фундамена. Биһи дьиэ хаачыстыбалаах дьиэҕэ олороорубут. Ара үчүгэй удобстволаах дьиэҕэ олороорубут, конечно, үөрэбит аҕай. Дьиэни буолланна квадратын квадратыгар ылаҕат диэбиттэрэ. Оннук буолла бэрт буолла. Холобур, мин бэйэм үс хостоох олоробун. Ол квадратын ыллахпына оттон наһаа үчүгэй буоллааччы. Главное уонна сааһырбыт дьоннор биһиги ити удобстволаах суунар игиннээх туалеттаах дьиэҕэ наһаа ымсыырабыт. Бу курдук нэһилиэктэргэ программа күүһүнэн ыытылла турар үлэ тигинэччи бардаҕына, чугастааҕы сылларга үгүс ыал алаһа дьиэлэниэҕэ. Маны тэҥэ демография национальнай программанан Хатырыкка, Иккис Хомустаахха 75-тии, Хамаҕаттаҕа 204 миэстэлээх оҕо саадтара тутулла тураллар. Хамаҕаттаҕа оҕону иитэргэ толору эппиэттиир иитээччилэргэ педагогическай таһымнара үрдүүрүгэр толору кыаҕа биэрэр үс этээстээх 204 миэстэлээх оҕо уһуйаана тутуллар. Саҥа эбийиэккэ Сарыал, Кытылчаан уһуйааннара киириэхтэрэ. Кэскиллээх тутуулар түмүктэннэхтэринэ, бэрт сотору кэминэн иитэр-үөрэтэр үлэҕэ саҥа аартык арыллыа. Кырачааннар саҥа биһиктэрин уруйдаан ыллыахтара-туойуохтара, билии сырдык утаҕын иҥэриниэхтэрэ. Бу курдук күнүн аайы харах далыгар үүнэ, үрдүү турар оскуола уонна оҕо саада олохтоохтору, төрөппүттэри олус үөрдэр. Бу былырыыҥҥыттан демография диэн бу Российскай Федерация нацпроектарынан саҥа уһуйаан тутулла турарын биһи көрөммүт наһаа астынабыт, үөрэбит бу төрөппүттэр. Биһи нэһилиэкпитигэр холобура детсадка хабыллыбатах оҕо ахсаана олус элбэх. Бу билигин 204 миэстэлээх саҥа уһуйаан сааһын туола илик оҕолортон хабан үлэҕэ киирдэҕинэ олус үчүгэй буолуо этэ, бары 100% хапсыахтар этэ диэн эрэнэбит. Оннуттан бу сабыс-саҥа киэҥ-куоҥ, толору хааччыллыылаах, элбэх оонньуурдардаах, саҥа оборудованиелардаах, инновационнай даҕаны киллэриилэрдээх уһуйааммыт быйыл үлэтин саҕалыыра буоллар, биһиги кырачаан көлүөнэ оҕолорбут эт-хаан, өй-санаа өттүнэн сайдыыларыгар олус туһалаах буолуо этэ. Иитээччилэр үлэлэригэр таһаарыылаах, сайда турарыгар күүс-көмө буолуо этэ диэн бүк эрэллээхпит. Онон бу харахпыт далыгар тутулла турарын көрөн олус астынабыт. Биһи төрөппүттэр оһуоба. Кыракый уолум эмиэ хаҥа дьыссаат бастакы выпускнига буолаарыбыт бэлэмнэнэбит. Ата холобура бу оскуола бырайыагын игин көрбүккүт да хайдах буолуохтааҕын тас тугун дизайнын. Аха, көрбүппүт наһаа үчүгэй, сырдык, киһи эрэ үөрэ-көтө үөрэниэх, бэйэтэ барыта холбуу, иһирдьэ киирэн бараҥҥын таһырдьа таххымыаххын сөп диэбит курдук барыта иһигэр бар, интерната, зала, столовойа киэҥ, сырдык оҕолорго наһаа үчүгэй оскуола буолуо этэ. Эһиил 2022 сылга бөдөҥ политическай деятель Максим Аммосов төрөөбүтэ 125 сыла бэлиэтэниэҕэ. Бэлиэ сылы көрсө кини төрөөбүт дойдутугар Хатырыкка тутуу уонна бэлэмнэнии сыла биллэриллибитэ. Хатырыктан тахсыбыт саха чаҕылхай уолун нэһилиэгэр социальнай суолталаах хас да тутуу тэҥинэн бара турар. Ити чэрчитинэн биһиэхэ нэһилиэкпитигэр билигин уже тутулла турар объектар бааллар. Ол курдук 75 миэстэлээх оҕо уһуйаана быйыл сабайата түһэн тас коробката тахсыахтаах, оннуттан эһиил түмүктэнэн юбилейный сылга оҕолор уже объекка киириэхтээхтэр. Ону таһынан Харбах дьиэттэн көһөрүү программа киирэммит 10 квартиралаах дьиэ тутулла турар. Маны буллаҕына прогресс тэрилтэ тута сылдьар. Быйыл күһүн бүтүөхтээх, хаһаайыттар уже дьиэ күлүүһүн тутуохтаахтар быйыл. Ити ити таһынан Ти бары билэрбит курдук Нам Хатырык асфальт суола оҥоһулла сылдьар. Бу үлэ үһүс сылын барар. Быйыл түмүктэниэхтээх октябрь ыйга. Итиннэттэн сайдыы төрдө суол дииллэр дьиттэн. Оннуттан уолугут эмиэ хайдыы кэлиэ диэммит биһи нэһилиэк дьоно бигэ эрэллээхпит онно. Ону таһынан Айсен Сергеевич бэйэтэ бу юбилейнай былааҥҥа киириэхтээх диэн сорудахтаан биһиги культурно-спортивнай многофункциональный центр биһиги нэһилиэкпитигэр тутуллуохтаах диэн сорудахтаан турар. Ити үлэ буоллаҕына биһиэхэ Наммыт улууһугар проектный отдел тэриллэн проегын оҥороннор билигин государственный экспертизаны-техническэй чааһын аастыбыт. Билигин бүгүннэргэ сметнай чааһын ыыта сылдьабыт. Итини ыллыбыт даҕаны бу күһүн сыбаайа түһэн үлэтэ саҕаланыахтаах диэн оттон эмиэ былааннаан олоробут. Быйыл биһиги Минфин ыытар ППМИ программатыгар местнэй нэһилиэнньэ көҕүлээһининэн эһиилги юбилейнай ыһыахпытын үрдүк таһымҥа ыытардыы былааннааммыт 2 миллион сүүс суммалаах паркабытын саҥардыыга ремонугар көрөн олоробут. Конкурска кыттаммыт ыламмыт үлэ ыыта сылдьабыт. Это быйыл үлэ барыахтаах ол хайысханан. Ону таһынан онтон бу юбилейга бэлэмнэнии быйыл эрэ буолбатах. Бу Хатырык нэһилиэгэр баһылыгынан талыллыахпыттан бэлэмнэнии үлэлэрэ проект туох баар тутуу барыта иһин биир проектын симэтин документацияттан хагаланнар, ол оттон элбэх бириэмэни уонна үбү-харчыны эрэйэр була дии. Ол үлэлэр 16 сылтан хагаламмыттара. Оттон Нам киинигэр олохтоохтор өр күүппүт культура дыбарыаһын тутуута тэтимнээхтик барар. Дыбарыаһы тутууга РДР Group хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсан үлэлии сылдьар. Культура дыбарыаһа үс этээстээх, 400 миэстэлээх буолуоҕа. Духуобунай сайдыы киинэ 2022 сылга Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна Максим Аммосов 125 үбүлүөйдээх сылын көрсө киириэҕэ. Фонд будущих поколений АЛРОСА компания өҥөтүнэн бу биһи кэннибитэ тутулла турар дворец культурабыт тутуллан быйыл көндөйө бүтүөхтээх. Эһиил Максим Кирович Аммосов юбилейыгар открытиета буолуохтаах. Бу дворец культуры биһиэхэ эһиил үлэҕэ киирдэҕинэ, биһи биир элбэх объектарбыт иннэ кэлэн киириэхтээхтэр. Ол курдук кулууппут, ЗАГСа, музей, библиотека. Ити туохтарбыт объектар билин бар тус-туспа кыракый хаарбах дьиэлэргэ олороллор. Олор бары манна көһөн киирэллэрэ былааннанар. Оннотон уже проекка киирэн архитектурный дизайны бэйэлэрин кабинеттарын тус-туспа ыланнар барытын проекка түһэрэн сметаны одобряйдаан олоробут. Дворец культуры уопсай тутууттан 35 түрдэн бырыһыан буолла билигин. Бу быйыл биһи 60 бырыһыанын бүтэриэхпит диэммит эрэнэбит. Ол курдук көндөйүн барытын бүтэрэн, крышатын хабан, олох үчүгдүк табылыннахпытына түннүктэрин, үөлэстэрин туруоттаатахпытына быйылгы туох нормабыт ирдэбилбит туолла диэн ханыахпыт. Бу рабочай подрядчиктар бэйэлэрэ булан аҕалаллар. Ол онно биһиги ирдэбилбитинэн пандемия билигиҥҥи олох ирдэбилинэн прививкалаах буолуохтаахтар. Уонна бары граница таһыттан киирбит дьоннор буоллахтарына, барыта регистрацияны тугу ааспыт дьоннор буолуохтаахтар диэн ирдэбиллээхпит. Ол ирдэбил барыта тутуһуллан, билигин Нам улууһугар объектарга баар кэлии омуктар барыта ол бэрэбиэркэни ааспыт дьоннор буолаллар. Билигин кистэл буолбатах, тутууга барытыгар таас үлэтэ, штукатурка туох үлэҕэ буоллун, онно барыта тас омуктар үлэлииллэр. Онон биһиэхэ уонча объектаахпыт Нам улууһугар. Ол объектарга барытыгар кэлитиэр да диэтэх махыспаппын. Тас омуктан кэлии үлэтэ элбэх бара турар. Бу үлэһиттэр үрдүттэн олорон үлэлииллэр. Бу Хамнастара кэмигэр төлөнөр. Хамнастара акталарын оҥордулар да барыта төлөнө тураллар. Уонна кинилэр үрдүгэр объектан уонна олорор сирдэриттэн маннык ураты атын сиргэ бараллара көҥүллэммэт. Оннук договорга биһиэхэ барыта киирэн турар. Холобура, атын нэһилиэккэ да үлэлиир буоллахтарына, нэһилиэк иһинэн кинилэр көҥүл хаама сылдьаллара эмиэ бобуллар. Тутуу баарын тухары олох сайдар. Кэлиҥҥи сылларга Нам улууһугар тутуу салаатыгар киэҥ далааһыннаах хамсааһыннар ыытылланнар, саҥа дьиэ-уот, бөдөҥ эбийиэктэр тутуллаллар.